Première partie. Dans les bois. Anguille de verre à anguille d'or. L'intuition de l'eau. Le monde intérieur. Le monde naturel. Le sel. Ma chambre profite du creux de la roche, vérolée de 1000 mots bruns, minuscule boursouflure sur la pierre d'eau. Chaque jour, je recueille avec soin divers fragments dormeurs habitant de dessous la pierre, matelas de fines algues, afin d'en orner, tel un mausolée, l'habitation de cailloux. Ces instants-là, je les veux comme une cérémonie. Ma pièce en creux, j'en ai fait un trésor, là, tout au fond de l'eau. Seuls le connaissent le baliste, le poisson-grenouille et les autres bêtes des sargasses. Son sol, planté de surfaces choisies et dures, est précieux. J'en suis fière. Je dois faire attention, parce que mon corps est très long, à ne pas y abîmer mes écailles à force d'écorchures. Mon mari est le seul homme de terre, au cœur attrapé par une fille d'eau. En me rendant au ruisseau, là-bas vers le vieux continent, il m'a rendue à moi-même. Mon cœur d'anguille demeure baigné d'une gratitude immense envers ce sauveur aux incisives écartées et blanches comme l'os de la seiche, recraché par la mer, tout poli par le sel et le vent. Quelle joie de pouvoir enfin recouvrer la fluidité de ce dos. Colmatant nouvellement mes 2 calvaires de jambes en un seul membre gouvernail, souple, aux reflets changeants, selon sa régulière mobilité, balançant tout mon être de gauche à droite, scandant chacune de mes pulsations. J'oublie peu à peu le dégoût de la terre, le lourd engourdissement de mes sens, la nausée, mes désorientations hébétées. J'ai retrouvé la perception des sensations vouées à ma lignée, dont les sols crayeux de la bourgade m'ont privé. Les remous calmes qui coiffent mes écailles, la fréquentation des arborescences molles et assoupies, de toute cette vie, sous ce sol sur lequel ils posent leurs pieds, maîtres de leurs jambes, et d'un corps que je leur enviais jadis, à en mourir. Mes parents m'ont conçu dans la rivière d'octobre. Je me suis toujours figuré leur étreinte regardée par une nature figée, quelques lièvres, au regard interdit, tout à coup emprunté à l'espèce de mon mari. Des renards, des oiseaux rapaces, n'ayant d'autre attribution que leur âme carnivore, figés dans une contemplation soudain charnelle, l'œil plissé sous leurs paupières duveteuses. Je suis la fille d'une rivière rieuse et colérique qui se souvient des jambes nues de ma mère, ancrée dans l'eau glacée, solide, prenant appui contre 2 pierres stables pour ne pas se blesser les pieds. Quant à mon père, il m'est difficile de l'imaginer, alors différent d'avec sa chevelure d'or rouge, mangée d'argent. Je ne sais si ma mère se trouvait hors de l'eau, lorsque la semence fit entrer en elle les secrètes jeunesse de mes écailles, ou bien si l'eau de la rivière s'y perdit, en même temps que la semence, entourant de toutes parts les amants, comme la bolée d'un bénitier, noie sa grâce dans la nuque offerte. Il semble bien pourtant que ce ne fut pas une bénédiction.